E te iwi, anei a mātou a Te Heke Ngārangi, ka kitea i a koutou ki Te Matatini. Kapuarangi e Wai te pō, te poroa, te. E rongo ana i ngā kare ā-roto e hīkaka ana i te tīmatanga o tā mātou wānanga. I kaha kōrerotia te āhuatanga o Te Matatini me tana toru wiki e toe ana kia tū. Nō reira, i te hīkaka, i te hiamo, ka mutu kei te kite anō hoki i tērā āhuatanga. He aha tētehi ingoa e karapoti i a tātou katoa e noho mai nei i roto i te iwi o Te Arawa? Nō reira, i whakaarohia tō tātou tūpuna a Pūhaorangi. Tana moenga atu ki a Kuraimonoa, i toko ake te whakaaro, i heke mai tātou ngā kāwai atua, nō reira, i ahu mai te ingoa o Te Hekenga-ā-rangi i tērā whakaaro mō Pūhaorangi. Mai ia te tupua, mai ia te tawhito, mai ia te. Tīmata mātou i te tau 2019. I uru mātou ki te whakataetae ā-rohe o Te Arawa, nā mātou te maringa nui i whai wāhi atu ki Te Matatini. Kotahi pea te uara whakahirahira o tō mātou kapa, nā, ko te whakapono. Te whakapono ki te kaupapa, te whakapono ki te kapa, ki ngā kaiwhakahaere, ki a tātou anō. Ka ahu mai te whakapono ko te aroha. Kia ora, ko Desiree Hudson taku ingoa. I'm Stacey Flavell Hudson. I'm Raelyn Flavell Hudson and we are The Sibs. The Sibs. We are part of the core group and the, the roles we play is on the musical side. So even in that, Raelyn pretty much just sings something, I pretty much just say yeah, no. And then pretty much he just gets yelled at all the time. I'm just, I'm just in the way. I just play a chord and then if it's a good chord, I get it. If it's not a good chord, I get it. Kei te hikaka te ngākau, āhua ā-maimai ā-roto engari e whakapono ana au ka tau tā mātou tū ki Te Matatini. Koinei te tūnga tuatahi o tēnei kapa ki te papa whakatū uaua, nō reira, yeah, kei te hikaka. Whai haerenga whakaharatau, pukumahi, kei te tino ū te kapa ki te kaupapa o Te Matatini. Koirā ētahi wā kua raru mātou nā runga i te mate kōwhiori. I tērā tau tokomaha o te kapa i pāngia ki taua māuiuitanga, nō reira he uaua te whakaako mehemea he torutoru noa ngā tangata i ngā whakaharatau. Engari, ki au nei, pai te haere ā tōna wā ka kite. Is the cup ready? Okay. I think it's. In 3 weeks time. You'll see in 3 weeks time and you be the judge. A tōna wā ka kite. Engari e whakapono au ka tau tā mātou tū. Mea anau kei te rite te kapa nei, kare tātou e haere ki te Matatini mo te, mo te tū noa. He whakataetae nō reira, āe, kua, kua haere tātou ki te whakataetae. Kei ōku manawa wahine. Nā reira, koinei te mihi kau atu ana ki a koutou, koinei mātou Te Heke Ngārangi. Te Heke Ngārangi! Huia!